Yang tadi nih, ayo kita unboxing. Punya adikku. Punya adikku lagi. Ini punya aku, guys. Ini punya aku. Nih, punya aku. Yuk, kita main. Kita buka. Yang mana dulu, Dek? Ini. Guys. Wow, ada guys. Ini sini guys. Iya. Lagi ya mainnya. Yang ini. Ini. Tuh, nanti. Ini ya. Ini malam guys, kali ini ya. Malam. Iya. Pas itu di apa namanya Queen City Mall. Habis dari petualangan selanjutnya. Itu mainan apa kak? Mainan kok poli? Kayak tenis gitu. Dina kan milih sendiri ya? Dina kan milih sendiri mainannya. Bisa Dina lah. Dina bisa mainnya nggak? Ini ya guys. Ini kita udah ini yang dua dulu. Wow. Kenapa itu, Min? Satu. Ini sih. Kayak kita. Wow. Wow. Oh my god. Ayo bisa dulu. Yuk kita setting ya. Settingnya sekarang apa nanti? Nanti aja. Lihat guys. Basket. Ini sama kayak gini semua. Wow. Itu apa itu? Basket. Hah? Basket. Yuk kita buka semua yuk. Itu apa jadi mainannya? Coba. Bola basket, sepak bola, tenis, catur, malam. Kita buka yuk. Tuh. Aku main dulu ya guys. Dadah. Eh, Ini boleh. Oh,